Hakai neermahal hayake chini kok bai sanan thang kai tuijilikma nuyung soksar jaka get buskango omongkha 1930 o chini Bubagra last je chini Tripura hano sason khai thanglangjak Bubagra bir bikrom omono slam klangmani haike amo kobi kok bai sanan thang amo tourist place historical place haipeno amo chini Tiprasa rongni Laibuma bai kringjak chini Tiprasa rongni Laibuma no amnike nosto khlainani nai tongo amo kobi kok sanan thang ta area to wanji bosong rong no bangkugo haike borong na amti khe nosto khlainani bagai sesta khlaika je Tiprasa rongni historical place tongmani je Tiprasa rongni Laibuma tongmani amno demolish khlainani naimani je August 2024 o Bangladesh ni komilao kaisa chini Tiprasa ni Maharaja Birchandra Manikoni kaisa library tongmani amono sbaika Bangladeshi rok 135 year ksam haike ajago 5000 ta bijab tongo kwbangma historical haike Laibumani amor joto sbai sokjak nosto khlairika just like tabuk je on neermahal khlaijak tongmani haike amte haike no belai kheno jaga koksung mungchini Tiprasa rongni amte haike mangda nosto khlaijak tongsinai haike no tini nugjaka je Tipramothani YTF rong ajaga thangai talar laika tai PSO thangai fire khlaika tai talar laika jeti je aj samusitra khlainai bono romjak yasak o je neermahal amo khulukjak lag lokorongni bagai hinai tai tourist place no Tripura tourism department o kaham ke naikolani bagai tai o jaga o security kaham ke rnani tai CCTV camera haike amte haike no borok a jaga o demand khlaika tai PSO thangai fire khlaika mukai sini Laibuma o Laibuma jaga o je main gate no sungnu kha jaga o petrol baikhe to soka na ke tam ko soka saimia pheba chungo jaga nuk phake mo doglam jodi no patla hangakai khamui pai thamai kya pheba rajang mane bagi pura khamniya tabo normogi mannai pura kosam tabo hangar khajak go jaga je signboard tainboard tongor joto no jaga o khamui nosto goi thamai kya go mai ko sunu family bagi sing belai khya jaga sing khanangkha ba kha kham ko sini tamni bagi hangakai mo kaisa sudu kaisa tourism place ya mo kaisini kaisa raja rok ba sini je ohani Bubagra rok o jaga tonglang mane kaisa rajbari ni sing saimano mo kaisa sini Laibuma mo kaisa sini sentiment be krengjak mo kaisa sini sinungu be krengjak mo hai jaga rok no tini je khlainai ba sabo khlai tongkha abo sing saimia pheba abo belai ke bor samu sitra khlaiya mo boi sing samu je khaina khlaina belai ke selango tini sing mo haikono ma sanamu jung je tini mo hai kaisa chini je raja rongni ba chini Bubagra rongni je jaga rok no je tini opti khlaimani hanang pilang khlaimani omo jung agibo jung khlaijak tongo pheba jung tabuk je tongmani abo simpano jung kaham grungke jung mana mujumani pheba obo sudu borok mokol nairni tongli haisi tini jung sana thanga kwbang ma chini o hawo to jung hani busang tu upti jung beri busaram phajago chini chola busar buthar jago kwbang ma jung justice maya kwbang ma mai ke jung chini je manthai rok tini kwbang ma jung mana hanang pilang khlaiji to pheba tini jung nokha yeto sini Laibuma tongmon omoro sudase tini yakar liya borok haisi tini ma haike borok horobe sokjaine tini komor nei tini sing jodi sana thanga ke mo sudu horbe tini doglam sing soka bor next dine je obo tebo 2000 tubi sebaya tini bor tebo onno kisu khlai abo tami guarantee dong mone bega o sabudai bo jai ke sampurno jeta je tamemo tourism place no je nai to nai tourism department concern department je ekausi rajyo ni je state ni government obno kaham ke naine nango je o jaga o tamo khanye nang umong kha kaisa itihasic place sudu o jaga o Tripura ni borok simia sing tino jaga phairu phaikia belai kha laisi meisa Kerala ni borok o jaga phainai tini o jaga no borok khanaman bisim dikhe borok obno tour khlaiye bagi phaikia ni sing tini nugo jaga hasal borok o jaga chini je Bubagra ni je sanamjak je tini naitha to kaisa tui kazaro kaisa ko rajbari umno nayan bagi tini o jaga phaio tini aboni bagi sanamuju sing tini bo jaga tong sing tini bo jaga sing tongi to wan subi naisi dai sini kono jaga phono tai mane sini Laibuma hoite sini tongthai jata hoite jotono sing tai turuk tebo sing sagamajak i tongsiu tini aboni bagi sing tini o jaga sing tini sing Tipramotha khaini phaimaya YTF sing Youth Federation sing ora adongi phaimaya phebo sing as a Tiprasa ni sing tini o jaga phaio tini sini Laibuma jodi kamai dong hake abo ani simi Tipramotha khaini simi kamaglak joto সমগ্র Tiprasa ni bage Tiprani jara borok ni obo kaisa sini Laibuma kamai dong haisi to amte haikene chini Tiprasa ni kwbangma je Laibuma tongmani chini Bubagra song kwbangma chini Tiprasa ni Laibuma no phuarna ni bagai te borok agiwo chini Tiprasa rok o jaga o tongmani bagai borok sason khai thangmani bagai je borok tonglangmani nok thairok te kwbangma je chino je oro Bubagra song sason khai tlangmani te bongni bumung bai je o jaga o khlai klangmani ulo history haike phaine thinango bo bongni bumung kawi tongtu Tiprasa ni bumung kai tongtu
মানে amo kamawi te kwbangma je ayangna ni faine rok amo nosto khlainani chesta khlai tongkha je Bubagra songni je history Tiprasa rokni je history agi Bubagra song tangi kalangmani kwbangma mehel kwbangma nuyungma amorok joto nosto ngni tongbai kha nosto khlainani nai tongbai kha ayangni borok rok phaibangmang dini Tiprasa rokni je chinijangmani amorok joto kamawi tongbai kha hage tam khanya nang tabuk chini Tiprasa rokni je Laibuma rok tese phuarjangnani bagi chin Tiprasa anti satok pitok khlaijak tongmani tei yok samani manani bagi tam khanya nang nor comment bisin tike shahar mano tei video na sajak like redi te share khlaiji joto Tiprasa ni thani no hambai khulumka।